Kawéntenan gas LPG non subsidi majanten wénten sané nénten asli. Mangda gas sané katumbas sayuwakti pinaka LPG resmi Pertamina, prasida kauningin saking plastik wrap miwah seal cap sané madaging hologram saha barcode. Sané mangkin wénten tigang soroh tabung gas non subsidi sané kamedalang Pertamina, minakadi LPG 12 kilogram, brick gas 12 kilogram miwah bread gas 5,5 kilogram. Nanging durung akéh sané uning sapunapi milih tabung LPG sané asli. Parindikan puniki prasida kajantenang saking seal cap LPG sané madaging hologram miwah barcode. Satunggal staf dealer LPG Pertamina nlatarang yéning hologram barcode prasida kawacén malarapan antuk aplikasi sané prasida kadownload ring smartphone. Ring barcode jagi prasida kawacén perusahaan agén sané nagingin LPG wiadin sané nuénang tabung punika. Yéning barcode prasida kawacén nyinahang yéning LPG inucap asli. Napi malih sané mangkin akéh kasus pengoplosan LPG subsidi, pamekas gas melon 3 kilogram sané koplos ring LPG 12 kilogram. Parindikan punika majanten prasida ngwetuang baya. Dilihat dari ininya, Pak, apa, tutup segelnya itu. Ada yang sering dibilang. Barcode. Ya, ada barcode-nya. Bukan sembarang barcode, tapi yang barcode-nya itu bisa dibaca. Oke. Kalau yang seandainya nggak terbaca di lewat HP smartphone, apa ciri-cirinya itu, Pak? Nggak kelihatan ada, apa namanya, tempat pengisian dari Pertamina itu. Nah, seperti pengisian di SPBU. Kalau nggak terbaca, Bu? Ya, itu bukan barang asli produk Pertamina. Pasti oplosan atau Iya, iya. Abal-abal. Berarti kalau gini, Bu, sekarang kan Mas, yang orang mengoplos kan juga pinter-pinter. Iya. Gimana kalau dipalsukan barcode-nya itu, Bu? Ada memang, cuman tidak ada memang untuk yang barcode itu, tapi tidak bisa dibaca dengan barcode. Yéning krama numbas LPG 5,5 kilogram wiadin 12 kilogram, mangda sampunang lali nureksain kawéntenan plastik wrap wiadin seal cap ipun. Winata, Bali TV.